Naalakkersuisut pilersaarusiussasut qimmip akuttaaliorneqarnissaanik aammalu piujuaannarnissaa qulakkeerniarlugu iliuusissamik. Taannalu uani upernaaq ataatsimiinnitsinni Avannaata Qimussersui 2024. Taamaattumik ullumikkut Ilulissani ualeq manna ingerlanneqartoq naammassivoq. Massakkullu Ilulissat timersortarfissuanni nereqatigiittoqareersorlu akissarsitissinissat aallartittussanngorput. Maanngaanniit oqaannarsinnaanngorpugut unnuup ingerlaneranut isiginnaarluassamaarisi. Taakkua atsioqatigiissutiginikuusat aallartereernikuummata tamarmik ilaalu naammassereernikuullutik. Isumaqarpunga illersuisutut suliassaq pingaarutilik aamma unaasoq massakkut allaffimmiortaarnissaq aalajangersimasumik suliinnavittussamik. Taanna massakkut anguniarlugu qimmit projektikkut suleqatigivagut aningaasartassaanik massakkut qulakkeerinnikkiartuaarluta aamma ingerlatsivugut. Taassuma saniatigut aamma allat anguniagassanik peqarpoq. Maaniinnerput isumalerujussuuvoq pissutigalugu qimussertartut qanimut naapittaratsigit immersorneqartaratta uagullu aamma immersueqataasarluta. Illersuisutut oqaatigissavara ammajuaannarpugut anguniagassanik assigiinngitsunik peqaraangassi saaffigisarluta. Uani illersuisuugaanni misigissutsit tunngavigiinnarlugit oqaluttoqarsinnaanngilaq, timitaliisoqartariaqarpoq. Taamaattumik siunnersuutit arlallit aamma qaqittarpakka neriuutigalugu qimussertarnermi ilaatigut atugassarititaasut pitsanngorsarneqassasut. Assersuutigiinnarlugu tuttutassiinerit, umimmattassiinerit ilaalu ilanngullugit, tamakku aamma suliniutit illersuisutut qimussertartunut suliat ingerlapput. Nalunngilara sukkanniunneq angutserlugu aaqqissuisut aammalu KNQK-mi sulisut ilaasortat taavalu aamma maani qimussersaq nukipparujussuit atortarisi, tassuuna assut aamma quttatissaqarfigivatsigit. Qanorluunniit ilaatigut oqaatsit nuannerpallaanngikkaluaraangata ukiorparujorujussuit qasusuillusi ingerlatseqataavusi. Ilai 1970-ikkunnili sulillutik aallartipput, ilai 80-ikkunnili suli ingerlatsipput, ulloq manna tikillugu nikallujaallutik suli ingerlatseqataapput. Taakkua ersaattaanniartigit. Tassa takisuuliunngikkaluarlunga oqaatigissavara qimuttunik qimmeqarneq sukkanniuttarnerlu qaatuunnikuusara maani Ilulissani ulloq manna tikillugu uummateqarfigiuaannarakku assorujussuaq. Nuannaarutigivaralu oqaluttuarisaanermi siullerpaamik Ittoqqortoormiormiut peqataaffigisaannik Qaanaaminngaanniit Avannaa aammalu Sisimiut angullugu Tasiilaq Ittoqqortoormiut tamarmik peqataaffigisaannik maani peqataagatta. Nalussanngilarsi qanorluunniit angusaqarsimagaluarussi ullumikkut maanga anngunnersi ilissi sukkanniuttartut ataqqinaatigigassiuk. Pattaatsigit. Nalussanngilarsi inuiaat uagut tulluusimaarutigigatsigit aamma kaammattuutigiuassavara qimmeq akuussanngilarput allanik ukiorpassuit taanna qimmit piusimasoq paariuaannartariaqarparput aamma qimminik miarinerinninneq annertusartariaqarparput qimmeq qimuttoq ukiorpassuarni pigisimasarput ullumikkullu inuunitsinni suli pingaarutilerujussuaq illersortariaqaratsigu. Qujanarujussuaq, qilanaarpunga iluliarmioqatikka ilissilu peqatigalusi unnugu nuannannissatsinnut. Qujanaq. Illersuisumut Dorisimut qujanarujussuaq, taava tullinnguuppoq malitsigiinnarlugu Naalakkersuisut aallartitaat Erik Jensen, takanna. Qujanaq. Ataqqinartut Qimussersuarmi peqataasut tamassi, sinerissami peqataasut Sisimiuninngaanniit Avanersuarmut aammalu nunatta kangianinngaanniit aatsaat taamak siammasitsigisumik peqataasoqarnera aammalu taamak pikkunartigisumik unammersuartoqarnera assut attortisimanarpoq pikkunarlunilu malinnaavigalugu ikiuuteqataaffigalugulu. Taamaattumik unammersuarneq aaqqissuussarlu annertooq maani peqatigiiffiup kattuffiullu aaqqissuussimasaa qujanarujorujussuaq taama torratsigisumik annertutigisumillu aaqqissuussamik ingerlatsigassi. Inuiaqatigiit kalaallit sinnerlugit qujassutissaqarfigeqaagut kattuffimmi peqatigiiffinni sinerissamiittusi qimussimik ingerlatsisuususi tamassi uummamik pisumik qujanarujorujussuaq Naalakkersuisut sinnerlugit. Qimusserneq eqqaamassavarput qangaaniilli ileqqutsinnut ilaavoq aammalu maani inuunitsinnut pingaarutilerujussuarmik inissisimavoq. Taamatuttaaq ippoq aamma qajaq, qajartorneq. Taamaattumik Naalakkersuisuninngaanniit pingaartissimavarput immikkut isigalugit taakkua annertuumik aningaasaliiffiginissaat qulakkeerniarlugu kulturerput aammalu taakkunannga ingerlataqartut tapersersorneqarnissaat qulakkeerusullutigu sulisimagatta. Taamaattumik Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiat tapersersornissaa aammalu qaannat unammersuartarnerat tapersersorneqarnissaa aningaasanut inatsimmi Dorisip oqarneratut partiit amerlanerussuteqartut taanna kissaatigisaat naammassillugu pilersissinnaasimagatsigu Naalakkersuisuniit tulluusimaarutigeqaarput. Naggataatigut takisuuliorujussuanngikkaluarlunga pilluaqqorusuppakka peqataasut minnerunngitsumik ajugaasoq aanaga Saattormiuugami, taamaattumik aamma pilluaqqujumavara pissartanngortoq Thomas Thygesen, Saattut. Taamatuttaaq aamma Ilulissarmiut aamma angusarissaartorujussuupput Jami Paanerlutik, aammalu sinerissaminngaanniit peqataasut Christensenikkut allarpassuillu Jensenillu aamma angusarissaaqataasut allarpassuillu tamassi pilluakutsoorutsi, pikkunaqaaq, angusarsi aamma kusanaqaaq. Naggataatigut tulluusimaarutigisama pingaarnerillu ilagivaat kinguaariit nikikkiartornerat aamma ersertoq takusinnaagatsigu, tassami meeqqat aamma unammersuartinneqartarnerat, aataakkut aamma ernuttaminnut perorsaallutik qimussernermi aamma ingerlatsinerat taanna aamma malinnaavigalugu aamma assut qamuuna kalaallit ilorpiaat takutinneqartoq kinguaariillu taamatut ingerlatitseqqiinerat isigalugu nuanneqaaq. Qujanarujorujussuaq tamassinnut, unnussiorluakutsoorisi kattuffik peqatigiiffillu kajumissutsimillu ikiuuttut minnerunngitsumillu ataqqinaammik ilaasortat aammalu qimussimik angusarissaartut tamassi pilluakutsoorutsi unnussiorluarisilu. Taava qaqutigoortorujussuaq naammassiniagassarilerparput. Assut ukioq anguniunnerup nalaanni nalunaarutaavoq ukiorparujussuarni sukkaniunnermik, sukkaniuttarnerni peqataajuartarsimasoq 50-issaanik anguniunneq peqataaffigereerlugu ukioqqortuusinini pissutigalugu naggataarluni nalunaartoq, KNQK-mi ataqqinaammik ilaasortarput, Ville Siegstad. Taamaattumik maani Ilulissarmiut ullumikkut sukkaniuteqataasut Ilulissani angunikut maannaqqulaarpakka, Ville qamutinut ikillugu inimik kaajallaunneqassammat. Ilulissarmiut sukkasoortai ullumi qimussersuini peqataasut mannalaartuugunik aamma ajornanngilaq soorunami arlaat naammaqqusilaartariaqassagami ataatsimik. Tallimaajuk sukkasuut ataatsimik naammaqqusilaarsinnaasuugunik taava Viili ikani issiavoq. Qujanaq. Viili maannaat. Tassa sanaatissimavarput immikkut Viili aamma malitassatsinni Anguniunnerit Qimussersuarmilu ataatsimut nalilerlugit angajullerpaamut rekordimik aamma tunniussisaratta taanna iluatsillugu una sanatissimavarput. Qimmeq nalunaaqutaq allaqqavoq Viili Siegstad qimussimik maligassiuisoq. Soorunami tussunngunarpoq. Tussunngunarpunga. Viili, tamanut qujanarujussuaq. Kisianni akuisassuutit suli peqqipputit. Akulluartassuutit aaqqissuussani. Taamaalillunga kattuffik sinnerlugu una suunngikkaluartoq oqaluttuarisaanermut sanilliutissagaanni kisianni takussutissaassammat tunniuppara. Oqalarniarpit imaluunniit ajunngilaq? Suu. Suu. Qanorluunniit qujassalluni oqaatsit amigarput. Taamaattumik kattuffiup qanoq iliornera uannut qujanartorujorujussuuvoq. Ukiuni anguniagaqanngikkaluarlunga nuannariinnarlugu taamanna qimussernera taamarsuaq pineqassallunga nalugaluarpara soorunami siunertarinnginnakku. Kisianni ukiut 50-it ukiorpassuupput qimminut. Kisianni uannut ukiorpassuunngillat 50-it nuannarigakku qimusserneq. Tassami qimmit inooqatigalugu inuunikuugama pissusissaannaatut isiginikuuara qimmit inooqatigerusaassallugu. Qimmillu pisussaaffilertarpaanga taamatut inuusariaqartunga. Kisianni aviisiliortut apeqqutigisartagai 1900-kkunnili aamma eqqaamajuarpara qaqugu unissuit. Taamanikkullu oqartarpunga inuusunninni ingerlakkallassuara utoqqalinermut unikkumaarpunga. Kisianni tassa massakkut aalajangernera siorna ukioq kingulleq utoqqalilersimallunga soorunami aammami. Taamanna isikkoqalernikuugama tassa. Piviusunngortippara ukioq manna. Kisianni uninnera imaanngilaq qimussernermi unissasunga, naamik, taamaanngilaq qimussissuunga ajunnginninni, kisianni unamminernut unippunga. Unamminerit uniffigaakka, kisianni suli qimmeqarpunga, taavalu taanna ingerlatissuara. Eqiagilinngikkaangakku. Taakkutitaa taama unissallunga aalajangerama uannut sunniuteqarnerpaajuvoq uninneq. Tassami ukiuni taakkunani eqiagigaluarukkuluunniit malugisarakku ingerlasariaqarlunga. Taamaattumik eqqarsaatit allanngorput uannut assorujuk unillunga oqarama. Tassami eqiasukkuma qimussissanngilanga. Taanna nuannarivara assorujorujorujuk. Illarnalaarpoq kisianni tassa taamaappoq. Taamannannguaq oqarlunga kattuffimmut qanoq iliorneranullu Mikile qujanarujorujussuaq. Taamannak ersaritsigisumik uninnera, tassami. Soorunami taamanna ukioqarluni imaannaanngilaq pisussaaffik. Pisussaaffik taanna ingerlallugu kisianni ajunngilaq. Killissara tikippara unamminernut kisianni unamminaga qimussakuttoorsinnaavunga. Aamma ippassaani unamminaga qimusserpunga aviisiliortorlu. Taava. Nuannersorujuuvoq. Qujan, qujanaruk. Tassa ila. Taava tullia, tassa akissarsiitsineq oqarnittut tikilluinnarparput taanna pinnginnerani naammassisassarput ataasiinnanngorpoq. Taamaattumik maani inimi isersimasoq Evert K. Eliassen maanga scenemut qallilaaqqugaluarpara. Tassa ukioq januaarimi siunnersuummik tigusaqarsimavugut, piniartoq, sukkaniuttartuunngitsoq, kisianni piniartoq qimussimik utoqqaq 84-inik ukiulik inersuunneqarsimavoq. Aamma taanna ullumi utoqqaq oqaloqatigigakku oqarpoq ippassaq qimusserluni uuttumik anguvoq aamma. Tassa 84-inik ukiulik piniartutut qimussimik avannaani taavani suli peqarpoq. Ernerata sinnerlugu tigussavaa. Tassa tunisassarput ataqqiniarlugu aamma iliuuseqarniarluta aalajangersimagatta Innaarsummiumut Jens Eliassenimut, nalunngilara malinnaasut taajakkua. Ataata pilluaqqutinniariuk. Tassa kinguaattooqqalaaratta akissarsiitsineq tullinnguuppoq, aamma tullinnguuttariaqalerpoq, qimussersaminngaanneersut maannaqquakka, aamma illersuisoq Dorissi aamma maannassooq akissarsiitsineq naammassisariaqaratsigu. Naammapput ila inuppassuunngikkaluarlutik. Suna? Inuppassuunngikkaluarlutik naammapput. Suu. Suu. Taanna pinnginnerani Allortuulerarput aamma Avannaata Kommunia nalunaarnikuuvoq iliuuseqassalluni maannakkullu Avannaata Kommuniata kommunalbestyrelsi sinnerlugu aallartitaa Niels Davidsen. Mikili, qujanaq. Marlunnik Avannaata Kommunia kommunalbestyrelsi sinnerlugu tunissuteqassuugut. Siullermik pilluaqqussut soorunalimi sukkaniukkiat Avannaata Qimussersui ukioq mannalu Avannaata Qimussersua Thomas Thygesen taamatuttaaq Ilannguaq Hinnarik Juunalu, Kaali Lundilu Juunalu minnerunngitsumik ilissi pilluangaaritsi. Nuannaarutigaara Avannaata Kommunia kommunalbestyrelsi sinnerlugu nersornaammik Ville Siegstadimut tunniussisinnaagama. Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsip immikkut ittumik 1. marts 2024 ataatsimiinnermini aalajangerpaa Ville Siegstad nersornaammik tunineqassasoq. Kommunalbestyrelsimiit nuannaarutigisarparput tulluusimaarutigalugulu kommunitsinni innuttaaqateqartaratta piginnaasaqarluartunik sammisaminnik pikkoriffilinnik inuiaqatigiinnullu tamanut takutilluartartunik. Ataqqinartoq Ville Siegstad immikkut piginnaasaqarfigilluarpat qimussertarneq. Ukiorpassuarni qimussertarneq ingerlassimavat allaat ullumikkut ukioqqortusereeraluarlutit suli piginnaasaqarluarnerit inuiaqatigiinnut takutittarpat. Immikkuullarissuuvoq taassallugu ukiuni 50-ini qimussimik sukkaniuteqataasarsimanerit, qimussimik sukkaniunnermik peqataasarsimanitit tamakkiisut kommunalbestyrelsimut saqqummiunneqarput, tamannalu nersorneqaatigivat. Qimussimik sukkaniunnerup saniatigut aamma peqatigiiffilerineq aallussimavat. Taamaalillutit kajumissutsimik suleqataaneq akuuffigisimallugu. Kajumissutsimik suleqataanerup saniatigut aamma angallatigisimasassinnik sukkaniuteqataasussanik angallasseqataasarsimavutit angallassinerillu qanoq pingaaruteqartiginersut ukiut tamaasa takusarparput. Taamatut naakkaluamik oqaaseqarlunga Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsi sinnerlugu ilaquttatillu pilluangaaritsi. Kommuniminngaanniit tunissutissarput, tunniutissuarput Ville Siegstad maannaqussuara. IT-minngaanniit 5-imut aamma kommuniminngaanniit pissaqartippagut taakkua KNQK-p tunniukkumaarpai. Qujanaq. Kommunimut qujanarsinnaavunga ilaa aamma. Soorunami aamma kommunimut qujanarsinnaaneq pisusissamisoorpoq. Tassa ukiuni taakkunani Ilulissani malinnaaffigineqarnera tunngavigalugu aamma kommuni taamaaliornera qujanarujorujorujorujussuaq, qujanarujussuaq. Taamaattumik naatsunnguamik taamanna qujallunga kommunip qanoq iliorneranut qujanarujorujussuaq. Qujan. Qujanaq. Tornaamik tunniussassara uatsi imaluunniit massakkut. Suna? Tornaamik. Tunniussassara. Ilaa, suu, ilaa. Tassa sukkaniuffik pitsaasorujussuaq aqqutigineqarpoq sukkaniuttuni ullumi. Qasusuilluni aqqummik suliaqartartoq qimussersakkullu tunissuteqarfiginiarparput Bernhard Olsen. Arlaata tunniunniarlugu qimussersamik ilaa. Illi siakaannerakku immaqa ajunngilaq ilaa. Illioruma. Arla. Uanga sumarpiamissa una ajunngilaq. Tassami ilaa. Suu. Uunga taava siallutik, siakkiartorlutik ilaa. Piareerpugut taava. Suu. Suu. Aallartinnerpunga. Aap. Imaluunniit illit. Illit? Suu. Aap, tassa ullumi sukkaniunneq peqataasut akissarsiutigineq tikissinnaanngorparput. Sukkaniunnermik naammassinninngitsut marluk siulliuteriarlugit taakkua maannaqqusassagut tassaapput Kangaatsiamiit Justus Wiele aamma Qasigiannguaniit Aqqalu Thomsen. Aqqalu qimmersaavinuna. Illuarat, qujanarlu akuugavit. Taava tulliit uku. Tigussavagut. Uatsilaaq tassa, ajuna, ila. Immaqa pokalitigooraartartigu. Nummer 34, 40 kilometerit atorsimavai. 2 timit, 32 minutsit, sekundillu arfineq-pingasut, pingasuinnalerluni, pingasuinnaqarluni, pingasuinnalasaarluni tikittoq, sukkaniunnermilli naammassinnittoq, Saqqamiit Ateera Mikkel Jensen Unu. Uanga ila, uanga siat. Kingorna. Kingorna. Aana. Atinguma pilluarit. Paatanngu aamma ajuna eqqaamaniariuk. Mikkel Jensen, Saqqaq. Aap. Qimussini 36-ani, nummer 33-lluni tikittoq 40 kilometerit atorsimavai, 2 timit, 19 minutsit, 35 sekundillu. Aatsaat peqataangaartut ilaat Ittoqqortoormiunit Kuimon Josefsen. Pilluarit. Pilluarit. Tassa Kuimorni nuliusuulersimagami aallarpoq arfineq-marluinnalisaarluni. Nummer 32-lluni apuuppoq. Aamma apuukkami nuannaartorujussuaq. 40 kilometerit atorsimavai, 2 timit, minutsit isikkanillit, sekundillu 55. Nunatsinni Inoqarfiit Avannarlersaaneq Siorapalummeersoq Peter Avike. Peter pilluarit. Taava nummer 31-voq, 40 kilometerimut, 2 timit, minutsit 10, 25 sekundillu, Ittoqqortoormiuniit Aqqalu Parsa Larsen. Aqqalu pilluarit. Qimussit 36-ani, nummer 30-lluni apuuttoq, 40 kilometerimut, 2 timit, 9 minutsit, 27 sekundillu, Kulusummiu Lars Bianco Mikaelsen. 12.20. Oorissai tassuuna ikiniarami. Ooril tigusinngitsoorsimagit. Oi, Qulalukku Christiansen takuuk. Pilluarit. Aarsi, pilluarit. Tassa Louisep sukkaniuteqataasut Kuuntuusa normut piuarpai. Louisa nakkaatitsiniarsimavoq. Qimussini 36-ni nummer 29-lluni apuuttoq. 40 kilometerit, 2 timit, 8 minutserluinnaat, sukkaniuteqataasut nukarlersaat, 18-inik ukiulik, Qaanaap iluatuaani Qeqertaneersoq, Sequssuna Tuneq. Qimussit 36-ni nummer 28-lluni apuussimavoq, 40 kilometerimut, 2 timit, minutsit pingasut, 56 sekundillu. Kulusummiu Mikael Kunnak. Mikael pilluarit. Qimussit 36-ani nummer 27-alluni apuussimavoq, 2 tiimit sekundillu arfineq-pingasut. Qeqertarsuarmiu Daniel J. Heilmann. Qimussit 36-ani nummer 26-alluni apuussimavoq, 40 kilometerimut 2 tiimit sekundillu arfineq-marluk. Maannangaalerluni nannussimasoq Ittoqqortoormiormioq Martin Madsen. Pilluarit. Angerlamullu apulluarisi. Qimussini 36-ani nummer 25-alluni apuussimavoq. 40 kilometerimut 1 time 53 minutsit sekundillu 46. Qaanaamiit Markus Hansen Makkunnguaq. Nummer 7, 25. 25. Sakkaak aamma puigorsimavoq. Ulapinneq maluginagit. Annertuutilik issaqaluunga. Pilluarit. Pilluarit. Qimussini 36-ani 24-alluni apuussimavoq, 40 kilometerimut 1 time 52 minutsillu. Kangianeersut angusarissaarnersaat Kulusummiu Angaanni Mikaelsen. Pilluarit. Angerlamullu apulluarisi. Qimussini 36-ani nummer 23-lluni apuussimasoq 40 kilometerimut 1 timit 51 minutsit sekundillu 33, Kangaatsiami Gert Frederiksen. Mikiliamillangiarpit? Mikiliamillangiarpit? Uhuuna. Pilluarit. Pilluarit. Nuka pilluarit. Mauna, unaluunniit. Umimili. Qimussini 36-ani nummer 22-lluni apuussimasoq 40 kilometerimut 1 timit 50 minutsit sekundillu marluk, Saattuniit Hans Otto Olsen. Ila. Qimussini 36-ani nummer 21-lluni apuussimasoq 40 kilometerimut 1 timit 49 minutsit sekundillu 47, Qasigiannguaniit Lars Iversen. Lars, pilluarit. Qimussini 36-ani nummer 20-lluni apuussimasoq 40 kilometerimut 1 timit 48 minutsit 18 sekundillu, Sisimiuniit Nukaaraq L. Olsen. Qimussini 36-ani nummer 19-iulluni apuussimasoq 40 kilometerimut 1 timit 48 minutsit 15 sekundillu, maani anguniunnermi nummer 1-iusimasoq Angerlaq Kvist. Qimussit 36-ani normu 18-iulluni apuussimasoq 40 kilometerimut 1 timit 47 minutsit 43 sekundillu Saqqameersoq William Jensen. Tassa Vilja Avannaata Qimussersuani aamma pingasoriarluni ajugaasarnikuuvoq. Qimussit 36-ani normu 17-iulluni apuussimasoq 40 kilometerimut 1 timit 47 minutsit sekundillu arfinillit Kattuffimmi uani KNQK-mi allattaanerput Qeqertarsuarmiit Hans Jørgen Lukassen. Aap, qimussini 36-ni nummer 16-iulluni apuussimasoq 40 kilometerimut 1 timit 46 minutsit sekundit aamma 46, Kangaatsiamiit Miki Therkelsen. Miki, aap, pilluarit. Aap, aap. Qimussini 36-ni nummer 15-iulluni apuussimasoq 40 kilometerimut 1 timit 46 minutsit 13 sekundillu Aasianniit Erneeraq Jeremiassen. Qimussini 36-ni nummer 14-iulluni apuussimasoq 40 kilometerimut 1 timit 45 minutsit Sekundit 15-it, sukkaniuteqataasut angajullersaat 64-inik ukiulik, Sisimiuniit Marius Inuusuttoq. Qimussani 36-ani nummer 13-iulluni apuussimasoq 40 kilometerimut 1 timit 45 minutsit sekundilu ataaseq. Pissartanngortup ernera Angutimmarik Thywissen. Qimussani 36-ani nummer 12-ulluni tikissimasoq apuussimasoq 40 kilometerimut 1 timit 44 minutsit sekundit 50-it, Nuussuarmiu Aron Zachariasen. Aron, pilluarit. Qimussani 36-ani nummer 11-iulluni tikittoq 40 kilometerimut 1 timit 43 minutsit 20 sekundillu. Nummer 18-inngortup William ernera Markus Jensen. Makku pilluarit tassaana. Qimussani 36-ani nummer 10-ulluni apuussimasoq 40 kilometerimut 1 time 43 minutsit 10 sekundillu, Qeqertarsuarmiu Sakurat Zeeb. Qimussinni 36-ani nummer 9-ulluni apuussimasoq 40 kilometerimut 1 time 42 minutsit 36 sekundillu. Tasiusamiik, Tasiusarmiu Paalu Christensen. Aallarnerluttuinnarlutit tassa torrak. Qimussinni 36-ani nummer 8-ulluni apuussimasoq 40 kilometerimut 1 time 41 minutsit 48 sekundillu Avannaata Qimussersuani marloriarluni pissartaasarsimasoq ullumikkut Ilulissani najugalik Nikolaj Terkelsen. Qimussini 36-ani nummer 7-ulluni apuussimasoq 40 kilometerimut 1 time 41 minutsit sekundillu 15-it Aasianniit Isak Siegstad. Isak pilluarit, assorujuk isigisipputit tassaana torrak. Qimussini 36-ani nummer 6-ulluni apuussimasoq 40 kilometerimut 1 time 37 minutsit sekundillu 30 aqqutaata annersaani nummer 5-itut ingerlaarsimasoq Innaarsummiu Otto Christensen. Otto pilluarit. Mikkili, uku oqaatigeqqaalaarniaruit siaarlugit takutinniaraat itimi femimi pissaat. Aap. Avannaata Qimussersuit tamassi pilluaritsi ilaquttasilu. Avannaata Qimussersuat ingerlanneqarnissaanut qinnuteqaatiginikuuakka Great Greenland A/S-imut, qarlippaat, annoraaq, aaqqatit 1-imiit 5-imut taakku pinnattaarissuaat. 1-imiit 5-imut assilitikkumaarput Great Greenlandilerlutik. Ulaajuk Akisuk aamma Peter Frederik Lyberth mannarissapput, mannalaartik. Aap, sukkanerit tallimat tikippagut. Qimussani 36-ni nummer 5-iulluni apuuttoq. Aqqutaatalu annersaani 3, 4-lluni, 3-ngutsiarlunilu aamma pataattumik ingerlaarsimasoq, 40 kilometerimut, 1 timit, 36 minutsit, 30 sekundillu, Aasianniit Jonas Christensen. Aamma taanna itsiusoq imaattoq. Taanna itsiusoq isertuara taanna. Tassa immaqa. Taava. Kivilaarniarallakkit, kivilaarniarallakkit. Taakku inissaarut. Qimussini 36-ani nummer 4-lluni apuussimasoq 40 kilometerimut 1 timit 36 minutsit sekundillu arfinillit. Aqqutaata annersaa nummer 2-tut ingerlaarsimasoq Ilulissaneersoq Kaali Lund Mathiussen. Jonas. Kaali, pilluarit. Qujanaq. Una, tuuni, imalugallarsinnaavara. Qimussini 36-ni nummer 3-ulluni apuuttoq 40 kilometerimut 1 timit minutsillu 36-erluinnaat Ilulissaniit Ilannguaq Berthelsen. Aap. Qimussinik 36-ni nummer 2-tut apuuttoq. Aamma aqqutaata annersaani patajaatsumik siulliit tallimat akornanni ingerlaaqataasimasoq. 40 kilometerimut. 40 kilometerimut 1 timit 35 minutsit sekundillu 51. Aamma Qimussersap siulersuisuini akuusoq. Aamma takutitsilluataaqisoq Ilulissaniit Henrik Jensen. Nunatsinni qimuttoqarfiit tamavimmik peqataaffigisaanik unamminermi 40 kilometerimut nummer etiulluni apuuttoq 1 timit 34 minutsit 21 sekundillu marloriarluni Avannaata Qimussersuani aamma pissartaasareersoq, Saattuneersoq Thomas Thøgersen. Tuuma pissarsialerpaa Qimorgeq Qaanaamiit Niels Miungip sanaava Tuukkaq aanip tunniuppaa. Saattormiut, Uummannap Kangerluarmiut, tamaasa pilluaqquagut, aamma inuiaqatigiit kalaallit tamatta pilluarta. Timmisartortitseqatigiinni Peter Frederiup aamma angalanermut T20 nalinganut aamma tulissuteqarfigivaa. Aamma Ulaajup tunissuteqarfiginiarpaa. Tuma, pilluarit. Thomas Thygesen, Saattut. Tuma, qaqeqqilaanngualaarit. Tassa nunaqqataaniit sianerfigitinnikuuvunga, Inta Strædeminngaanniit taavalu Christian Trudemiit, qimmit nerisassaannik ballettimik artistinik tunissuteqarnerat oqaatigissagiga. Aamma Thomas Thygesen nummer 1, pilluarit, illersortitit Anne Lystrøm tunniuteqquneqartoq. Taava etsimi femmimut taakkua ukua sukkasuut uani assilitissapput. Aamma assilitereerpata sukkaniuteqataanikkut tamarmik aamma assilitissapput aamma tassani. Immaqa, Hinnarik, Juna, maanngavilaariarsi qeqqatungaanut. Taava sukkaniuteqataanikut tamarmik aamma maannarlik aamma taakku assiliteqataassapput. Massakkullu ullumili pissangatigisarput takorusullugu pissartanngortoq Thomas Thygesen, pilluarit. Qujan. 1 time 34 minutsit sinnilaarlugit ingerlaarputit, sukkasuukasiusimavutit? Tassa ingerlalluartorujussuuvugut, malinnittukkut aamma qimaasaarnarnermut angusaraminnga aqqutaani. Aqqutaami qanoq igaajuk? Tassa aqutaa immaqa sisamassaa sukkanniuffigunarpara manna. Aqutaa ajorisanngittoorujuuara aamma qamutini tassami qamussuartungaani aaqqissortaramikku. Qummukajaartaqalaaraluarluni kisianni aqqutigisorujussuusarpoq aputigikkaangami. Aqqutigittoorujuuvoq, ajorinngittoorujuuara. Apuukkiartoravit qanoq misigissutsit suuppat? Tassa misigissutsit sakkortulaartut eqqarsaatit qimusserluni ilungersortarnersuit nuanninngitsut nuannersunngortippakka. Taamani misigivugut taava akinna naqqinnillugu maanga ingerlangaatsiarlunga uani oqarfigivunga itsioqinersungaana. Taava soorunami ilaquttat nunaqqatit eqqaamanartorujuupput nuannaarnerlu sakkortorujummik. Pingajussaanik itsivunga taakku siulliit assigiinnarpajullugu ullumikkut misigisaqarpunga. Aammalu ernerit Angutimmarik Thygesen peqataammat ataataalluni qanoq misinnarpa? Aallaqqaammulli sukkanniuteqatigisalerakku siornali. Ataataalluni uanga oqartarpunga naalungiarluni sukkanniulluni imaannaanngitsorujorujoq kingumut soorlu ila illersorniaraluarlugu susinnaanagulu qinernartorujuusarpoq ullumi kisianni takorpianngitsoorpara ulapinnermut sukkanniuffippoq aamma sissuertalaarami. Taava tassa imaat akissarsitinneqaravit aamma illersuisorpassuatit tassa aamma nunaqqatitit anngussipput. Angerlamut apuunnissaq qilanaarnaallak. Tassa aamma apuussikkaangatta nunaqqatigut nuannaallaqqittorujussuupput. Qimussit saattuni initoorujussuugami. Nunaqqatigut tamarmik pinngitsoqaat nuannattarput arlarpulluunniit itsiugaluaraangat ataatsimoorfigisarparput. Qimussit ataatsimoorfiusorujussuuvoq saattuni allanik sammisassaqartorujussuusannginnatta taanna tassami qaatunnitsinni nuannarineqartorujussuaq nalunngisarput kingornutiinnarnikuuarput. Tassa aappaagu Sisimiuni Avannaata Qimussersuaq ingerlanneqaqqittussaavoq, pissartanngorputit, aappaagumut immaqa aamma pilerinarsivoq. Tassa ilaanni qasoqqaleraangama qimusserpallaarlunga ilungersornertungama, qimussernertungama oqarluaannaraanni. Taava itsiullunga ullumi. Sanngiilliataarnialerunaraluarama naamik. Maani itsioreernikuugama maani qangali 5-imi, 2005-imi. Taavalu ullumi aamma ila itsioqqillugu. Aamma maani Sisimiuni 2006-imi itsiunikuusunga tullerisiinnarlugit. Taava immaqa anguniagassilaarpunga uani ullumi taamani eqqarsarpunga. Thomas Thygesen, naggataatigut immaqa uunga isigalutit kujaffigilaarusukkukku unnummut pilluaqqusi ukiuni isigalutit. Tassa tamassi tapersersuisartukka qujanarujuk. Nukittortittarpassinga, nukippassuarnik tunisarpassinga, ilaanni aamma soorunami oqaatsinik ajortunik tunisilaartaraluartut tamaasa nukinnguutsillugit nuannersumik tigorusuttarpakka. Qujanarlu Angerlamut apuulluarit, napilluaritsilu. Uangalu ilissilu qujanarujuk. Ja, tassa taamaasilluta Avannaata Qimussersui 2024 Ilulissani ullumikkut ualeq manna ingerlanneqartoq naammassivoq maanilu timersortarfissuarmi Ilulissat timersortarfianni nereqatigiittoqareermat akissarsitsinerit naammassineqaqqammerput. Aallakaatitsinerput toqqaannartumik aallakaatitsinitsinni aaqqissuisunut maanilu KNR-imi uagut maani immiussinitsinnut atatillugu ikiuuttunut tamanut qujavugut. Ilissi aamma minnerunngitsumik isiginnaartartut. Unnuk manna maanngaanniit qujavugut, neriuppugut unnuk manna maaniittut nuannakkumaartut, ajunnginniarisi.